Di sini ada yang tukang cerita tinggi? Fam? Saya punya kisah tentang cerita tinggi ini, saudara su dengar, tapi saya suka cerita ulang. Ada tiga orang sama-sama suka pancing ikan, sama-sama suka cerita tinggi. Dong tiga duduk bercerita ju, yang satu bilang begini, "Kalo kita pancing di sana, itu kita buang satu mata kail, tiga empat ekor ikan datang satu kali, tiga empat." Yang satu tidak mau kalah, dia bilang, "Itu kurang." "Kurang karmana?" "Kalo kita pancing di sana, itu kita buang satu mata kail, yang tiga empat ekor ikan tadi itu dia bawa memang dia pu istri anak." Ini satu bilang, "Itu kamu dua pung kurang, kamu dua pung kurang." "Kurang karmana?" "Kalo kita pancing di sana, kita pancing di sana, itu kita belum buang mata kail, belum buang, itu ikan dong su kaluar ko bilang, 'Om, om, pancing saya.'" Saudara bisa bayangkan kalo manusia model begini, kita gabung dong di satu ruangan baru kasi tinggal barang 2 minggu. Kira-kira datang dong su baik? Kira-kira datang dong baik? Itu pulang datang dong su baku bunu abis. Shalom. Kuat sedikit, shalom. Saudara-saudara, jemaat di Korintus itu mulai terancam perpecahan. Dan perpecahan itu serius, paling tidak disebabkan oleh dua hal, dan Paulus mendapat kiriman pesan ini supaya dia mau nasehat ini jemaat ini. Pertama, ada jemaat yang bilang begini, "Orang itu kalo pelayan musti sama ke Paulus. Paulus itu seorang penginjil yang luar biasa, satu kali menginjil itu 2.000, 3.000 orang bertobat sekaligus." Separuh bilang, "Tidak. Orang pelayan yang baik itu musti sama ke Apolos. Apolos itu seorang pengkhotbah yang hebat. Dia khotbah 5-6 jam, orang tidak bosan." Maka dong bilang, pendeta yang betul itu macam begitu. Paulus dengan Apolos tidak ada masalah. Jemaat mulai serong pi Paulus, separuh serong pi. Di Sonhalan juga ada begitu. Yang biasa pilih-pilih pendeta ada. Majelis ko jemaat? Majelis jemaat. Itu terancam perpecahan, saudara. Karena kita suruh pilih-pilih. Nanti kalau kemudian ada pengumuman bilang, "Oh, yang pimpin hari Minggu ini, ini pak ini atau ibu ini." Ati no. Pernah dengar itu kalimat? Atau sendiri omong? Sendiri omong. Wah, ini bahaya. Ini Paulus dan Apolos tidak pecah ini, tapi jemaat bikin seolah-olah dong dua ada masalah. Apalagi kalau pendetanya satu suka hasut orang lain. Di Sonhalan ada. Di Niki-Niki ada. Yang suka pi kas tau orang bilang, "Te itu satu, aduh. Woi, ini bahaya. Ini nanti ini jemaat dong pecah." Amin ko? Di sini juga ada ko? Ada. Itu yang faham apa dong itu? Jangan coba-coba omong, karena itu tambah masalah, saudara. Apalagi kalau kita bentuk kelompok-kelompok. Yang Amnemat sendiri, yang orang asli sendiri, woi, kita pusing sudah. Apalagi kalo hitung Amnuban, mana lai? Molo dengan mana lai? Oh, kira-kira di Niki-Niki begitu ko tidak? Tidak. Wih, talalu di ini Niki-Niki ini. Itu pertama. Tapi yang kedua, saudara-saudara, rupa-rupanya jemaat sementara bertengkar. Dan bukan saja jemaat. Ini hamba-hamba Tuhan dong juga barangkali ada bertengkar ini. Kenapa? Soal karunia-karunia. Separuh bilang, "Saya punya karunia ini lebih baik dari kamu." Separuh bilang, "Saya punya lebih baik." Dorang kasi abis waktu hanya untuk bertengkar sapa lebih baik dari yang lain. Di Niki-Niki ada ko tidak? Ada. Ada ko tidak? Yang suka banding-banding karunia di niki-niki ada? Dia laki ko perempuan? Perempuan. Woi, kamu omong-omong babae, oh, ini cari kas kita masalah baru ini di sekitar. Saudara-saudara, sekarang jawab. Yang ada karunia boleh angkat tangan. Yang ada karunia silakan angkat tangan. Oh, di niki-niki tidak ada. Nah, yang tidak ada karunia coba angkat tangan. Tidak ada juga. Nah, yang tidak tahu dia ada karunia, tidak angkat tangan. Cek, coba kasih mic yang lebih baik sedikit. Ini dia. Itu biasa yang jadi masalah begitu. Kenapa, saudara-saudara? Ini jemaat ini lagi waktu hanya untuk bertengkar, sapa pung karunia lebih hebat dari karunia yang mana punya. Ini yang bikin dong bakalai, ini jemaat nanti pecah. Saudara tahu, dengar ini, sebelum kita lebih jauh saya mau kasih tahu. Iblis tahu kalau kita bersatu nanti iblis kalah. Iblis tahu itu. Setan tahu. Setan tahu kalau kita bersatu, nanti setan kalah. Karena itu dia bisa pakai orang-orang untuk menghancurkan persekutuan. Niki-niki yang bagarak sedikit mau bakalai ada? Ada? Dia bapak-bapak, ibu-ibu? Ibu-ibu. Kenapa dari tadi dong omong ibu? Weh, ini bahaya ini. Itu setan pake. Iya. Hei, tidak ada satu tempat pun yang tidak ada beda pendapat. Di rumah, ada yang di sini tinggal di rumah? Oh, semua tinggal di rumah. Ada bapak, ada mama, ada anak-anak, ada suami, ada istri. Betul? Semua pendapat sama? Nah, kenapa tinggal sama-sama? Beda pendapat itu ada di mana-mana. Amin ko tidak? Tapi orang bisa kelola untuk tetap tinggal, bukan bagarak sadiki tersinggung. Mau keluar dari gereja, mau balek papan nama gereja. Di sini ada. Ada ko tidak? Saya lihat saudara ke ragu-ragu. Ada bilang ada saja, ko tidak apa-apa. Mau tersinggung. Di sini ada yang tukang tersinggung? Ada. Dia fam apa? Woi, kalo barani omong dia pu fam bahaya. Iyo. Jemaat, tinggal sama-sama ini kita musti saling merendahkan diri. Kalau tidak, kita bertengkar terus tiap hari. Ini yang Paulus marah. Saudara, kalau kita belajar dari Kejadian pasal 11 tentang Menara Babel, disebutkan bilang begini, pada waktu itu semua bangsa di dunia itu dia pung bahasa hanya satu dan logatnya sama saja. Semua bangsa di dunia bahasanya satu, logatnya sama. Tapi ketika mereka mau buat Menara Babel itu, dengan keangkuhan, rasa untuk ingin mau sama dengan Tuhan, itu membuat mereka hancur. Tinggi hati membuat hancur. Padahal pertama mereka satu. Tapi coba saudara baca Kisah Para Rasul pasal 2. Ketika Pentakosta itu terjadi, ketika Pentakosta hari yang ke-50 dan Roh Kudus itu dicurahkan. Waktu itu diam di Yerusalem orang-orang dari berbagai-bagai tempat dengan berbagai-bagai bahasa. Tapi ketika Roh Kudus datang, mereka dapat menjadi satu, menjadi gereja. Mereka berbeda tapi menjadi satu. Dulu karena tinggi hati, keangkuhan itu membuat satu bahasa tapi cerai-berai. Tapi ketika Roh Kudus datang, yang berbeda-beda itu bisa menjadi, bisa jadi. Berarti siapa yang datang dalam nama Tuhan, dia pasti membuat kita menjadi satu, mempersekutukan. Tetapi siapa yang datang dalam nama keangkuhan dan di dalam nama setan, dia menghancurkan persekutuan. Suka pi jalan pi mana-mana ko suka kas jato yang satu, yang satu, yang satu. Niki ju ada. Itu orang dong ada ikut ibadah sekarang? Ada. Dia pake baju warna? Omong saja, tidak apa-apa. Saya bertanggung jawab. Yo. Hei, sekali lagi, iblis tahu kalau kita bersatu kalah. Karena itu dia pake banyak cara itu untuk bikin kita tidak bersatu. Dia kadang-kadang bukan suruh kita baku pukul, masing-masing mempertahankan dia pung rasa benar itu. Itu bisa buat kita bertengkar. Contoh, kalau saya dengan Pak Arta, tahu Pak Arta? Yang mana? Oh, yang ini. Kalau saya dengan Pak Arta, kami dua ketemu di pasar, kami dua tidak bertegur, saling bertegur sapa. Terus saya dalam hati bilang, "Ko lu sapa?" Terus dia juga bilang saya, "Te lu sapa?" Kira-kira kami bisa badame ko tidak? Bisa badame ko tidak? Tidak. Tapi kalau kami dua ketemu di pasar, kami dua tidak saling tegur, terus saya dalam hati bilang begini, "Tahu saya salah apa ko Pak Arta tidak tegur saya?" Terus Pak Arta bilang begini, "Tahu saya salah apa sampai Pak Yandi tidak tegur saya?" Kira-kira kami dua bisa dame ko tidak? Kenapa bisa? Karena dua-dua rasa salah. Biasanya kekacauan di rumah dan kekacauan di jemaat terjadi karena dua-dua rasa diri benar. Betul ko betul? Amin. Di sini juga ada. Di gereja, majelis ko jemaat? Majelis jemaat. Yang semua mau rasa diri benar. Nah, kalau kita semua rasa diri benar, sulit bersatu. Kecuali kalau saya rasa, saya orang berdosa, Bapa juga orang berdosa, Tuhan menebus dan menyelamatkan kita dua, di sini kita dua bisa dudu sama-sama. Tapi yang tukang makan puji dong itu e. Di sini ada yang tukang makan puji? Dia duduk di muka, di tengah, atau di belakang? Di bagian mana? Di mana? Di Facebook. Memang terlalu. Jangan, te ini ada live ini. Ini live Facebook. Nah, baik sudah. Nah, saudara-saudara, hal ini serius. Kalau kita bisa saling merendahkan diri, tidak ada masalah. Kita tinggi hati, itu yang biasa jadi masalah. Amin ko? Di sini ada yang tukang cerita tinggi? Fam? Saya punya kisah tentang cerita tinggi ini, saudara su dengar, tapi saya suka cerita ulang. Ada tiga orang sama-sama suka pancing ikan, sama-sama suka cerita tinggi. Dong tiga duduk bercerita ju, yang satu bilang begini, "Kalau kita pancing di sana, itu kita buang satu mata kail, tiga empat ekor ikan datang satu kali, tiga empat." Yang satu tidak mau kalah, dia bilang, "Itu kurang." "Kurang karmana?" "Kalau kita pancing di sana, itu kita buang satu mata kail, yang tiga empat ekor ikan tadi itu dia bawa memang dia pu istri anak." Ini satu bilang, "Itu kamu dua pung kurang, kamu dua pung kurang." "Kurang karmana?" "Kalau kita pancing di sana, kita pancing di sana, itu kita belum buang mata kail, belum buang. Itu ikan dong su kaluar ko bilang, 'Om, om, pancing saya.'" Saudara bisa bayangkan kalau manusia model begini, kita gabung dong di satu ruangan baru kasi tinggal barang 2 minggu. Kira-kira datang dong su baik? Kira-kira datang dong baik? Itu pulang datang dong su baku bunu abis. Weh, memang susah kalau jemaat bagini besar, kita simpan orang-orang yang suka cerita tinggi dong itu. Lebe bae yang suka cerita tinggi dong bertobat sudah. Ko mo cerita tinggi apa? Ko kita semua sama-sama tinggal di Naknik ini. Kita tinggal di sini. Kita deng kita, kita baku tau semua. Betul ko tidak? Atau ada yang baru datang Singapura? Ada yang baru datang dari Singapura. Yang dari Manila Leyte. Ada ko? Jang bikin-bikin. Biasa-biasa saja. Hei, kadang-kadang kita duduk sama-sama, yang anak muda dong ini juga kadang-kadang tidak hargai yang orang tua dong. Betul ko tidak? Di Niki-Niki juga. Sapa pu anak dong, coba angkat tangan. Kadang-kadang saya marah ini anak muda, bilang, "Hei, anak muda, anak muda." Di sini tidak ada anak muda. Anak muda, kamu hargai sedikit ini orang tua dong dolo. Ini dong duduk deng orang tua dong ju pangku kaki, dong pake headset ini. Sama ke dong baru lari dari rumah sakit. Ko ini selang infus dong ada melekat-melekat ini. Baru menyanyi tutup-tutup mata. Hei, hargai sedikit ini orang tua dong dolo. Kamu sekolah tinggi ma, tolong hargai orang tua dong. Bisa ko? Ini dong pi sekolah bodok-bodok ma pulang datang dong pu sombong. Dong rasa ke dong lebih tau. Di Niki-Niki ju ada. Yang baru wisuda ko datang ke hebat-hebat ada. Faham apa? Orang justru kalo sekolah tambah tinggi itu dia tambah bagaya. Anak-anak muda dong, hargai orang tua dong dulu. Bisa ko? Tapi orang tua dong juga tolong hargai anak kecil dong juga. Ini orang tua dong ini ju bagarak sadiki bilang, "Kami dulu." Saya satu saat duduk dengan pendeta emeritus dong. Dong bilang begini, "Kamu pendeta-pendeta sekarang ini enak. Bagarak sedikit naik motor, sedikit-sedikit naik oto. Kami dulu. Kami dulu jalan kaki. Paling-paling naik kuda. Bukan ke kamu." Terus saya jawab dong, "Sapa suruh mo lahir duluan? Kami ini tidak pernah minta untuk lahir kemudian, tidak pernah. Iyo. Waktu Tuhan mau ciptakan saya, Dia tidak tanya, 'Yandi, lu mau bapa dong duluan atau lu duluan?' Kan Tuhan tidak tanya. Tidak tanya. Jang suka banding-banding. Di sini ada yang suka banding-banding? Dong ada di sini? Tunjuk, tunjuk dong, ko saya liat dong pung muka. Yang tukang banding-banding. Hei, bapa dong, dulu itu memang tidak ada motor. Atau dulu su ada? Nah, karena tidak ada motor, bapa dong jalan kaki. Memang betul. Sekarang motor su ada, oto su ada. Masa saya pi, biar saya jalan saja. Itu gila dia pung nama. Realistis sedikit terhadap ini perkembangan zaman. Perkembangan zaman. Tapi jaga supaya kita pung iman tetap bertumbuh dalam perubahan seperti apa pun. Amin ko? Ini anak muda dong ju satu. Dong bukan ikot ibadah, te dong nonton ibadah. Pernah ikot live streaming? Pernah. Yang Covid itu pernah ibadah dari rumah? Pernah. Itu kamu nonton ibadah atau ikot ibadah? Ikut atau nonton? Nonton atau ikut? Banyak itu yang menonton. Dong pake daster, celana umpan, makang kacang, jagong bunga, sambil tidur. Abis itu baru dong foto bilang, "Selesai ibadah." Di Niki-Niki ju ada. Itu orang dong ada di sini? Tunjuk, tunjuk dia. Hei, kamu bertobat, hei, kamu itu bertobat. Saudara-saudara, son boleh berubah oleh karena perkembangan zaman, iman kita kepada Tuhan tetap. Amin ko? Nah, mari kita lihat. Karunia-karunia, Paulus bilang begini, karunia-karunia itu dibagi dalam dua bagian. Pertama, karunia-karunia motivasi, dan yang kedua, karunia-karunia manifestasi. Karunia motivasi itu sama ke berkhotbah, mengajar, menyanyi, berkata-kata dengan hikmat. Itu karunia-karunia motivasi. Tapi yang kedua ada karunia-karunia manifestasi yang bisa bikin tanda-tanda heran. Ada yang bisa berbicara dalam bahasa roh. Ada yang bisa menyembuhkan orang. Ada yang ditunjuk begini, lampu menyala. Nah, yang tanda heran dong. Di Niki-Niki ada. Nah, sekarang saya mau tanya, antara karunia motivasi dan karunia manifestasi, mana lebih tinggi? Investasi. Investasi itu tanam modal. Memang ini bahasa harus diatur dengan baik. Motivasi dan manifestasi, investasi ekonomi. Lanjut. Saya mau tanya, yang motivasi atau manifestasi lebih tinggi? Mana? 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 Sama. Tidak ada satu lebih tinggi yang lain. Supaya jang terlalu bagaya. Hei, Paulus nasehat dorang. Kalo saudara baca itu pasal 12, di bagian terakhir, Paulus kasi tau, kamu sibuk bakalai soal karunia mana lebih tinggi dari yang lain. Hei, saya mau kasi tau kamu, dia bilang, saya akan memberitahukan kepadamu karunia yang paling utama, yang lebih utama. Apa itu? Yang paling utama apa? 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 Kuat sedikit. Apa? Makanya dia dijelaskan di pasal 13. Hei, sekalipun kamu dapat berkata-kata dalam semua bahasa, bahkan bahasa malaikat sekalipun kamu bisa omong, tapi kalau kasih tidak ada padamu, engkau tidak ada arti sama sekali. Itu nanti makan puji. Jadi ko saudara liat yang ada karunia dong ko tidak ada kasih, makan puji. Makan puji pake bahasa Timor bilang apa? Hei, sekalipun kamu dapat punya iman yang dapat memindahkan gunung ke laut, tapi kalau kamu tidak memiliki kasih, kamu tidak ada arti. Hei, sekalipun kamu dapat memberikan seluruh dari hartamu. Dulu kalau orang berikan 20%, dianggap itu orang su terlalu baik. 20%. Apalagi kalau seluruh harta dikasih. Mungkin engkau su terlalu hebat. Tapi kalau kasih tidak ada. Sekalipun kamu dapat memberi dirimu dibakar. Oh! Sekalipun kamu dapat memberi dirimu dibakar, tapi kalau kasih tidak ada, kita tidak ada arti. Amin ko? Amin ko? Karena itu tolong ko ada kasih. Yang suka membenci sesama pelayan, yang suka omong orang, yang suka dari satu tempat pi tempat yang lain ko kas jato orang lain. Kasih ada di dia? Di sini ada yang biasa omong ipar-ipar, ada? Kaka-kaka, adi-adi, mama mantu, bapa mantu. Dari Oinlas. Ini orang dong ini memang terlalu. Saudara, kasih itu yang paling utama. Paulus bilang, "Kenapa kamu bertengkar begini ini?" Karena kasih tidak ada. Kalau kasih ada, tidak akan bertengkar. Mau beda pendapat bagaimanapun, kasih tidak membuat kita akan pecah. Saya punya definisi tentang kasih. Beberapa bulan terakhir kan saya berkhotbah tentang kasih. Saya mendefinisikan kasih ini dengan kalimat yang sangat baik. Sama-sama boleh ikut saya. Kasih ialah kebaikan tidak terpatahkan oleh apa pun, tidak berubah menjadi kebencian. Ulang-ulang. Kasih ialah kebaikan tidak terpatahkan oleh apa pun, tidak berubah menjadi kebencian. Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Oke. Bikin status. Satu, dua, tiga. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Tuhan Allah mengasihi dunia? Betul? Lalu apakah dunia mengasihi Tuhan Allah? Tidak. Lalu apakah karena dunia tidak mengasihi Tuhan Allah, Tuhan Allah berhenti mengasihi dunia? Apakah kemudian Tuhan membenci manusia? Saudara lihat, kasih Tuhan tidak terpatahkan sekalipun kita tidak mengasihi Dia. Berubah menjadi kebencian. Supaya saudara jangan pernah bilang begini, "Saya terlalu sayang Anda. Tapi waktu tahu sifat asli begitu, maaf, maaf." Pernah dengar itu kalimat? Atau sendiri omong? Yang bilang ini orang terlalu baik, ma setelah saya tahu dia pu sifat asli. Ih. Pernah dengar? Itu bukan kasih, itu dia pu nama egois. Karena kita hanya akan mengasihi orang yang mengasihi kita. Alkitab bilang begini, kalau kamu hanya dapat mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah jasamu? Kamu tidak ada jasa. Orang berdosa pun tahu begitu. Kalau ibu tolong saya, nah saya tolong kembali ibu to. Kenapa tidak lihat saya? Jadi orang Kristen dituntut lebih. Makanya kalau kita tukang berkelahi dalam gereja, tukang tersinggung, itu karena kasih tidak ada. Apa artinya sedikit-sedikit kita bilang, "Yesus tolong. Darah Yesus berkuasa." Tapi kalau kasih tidak ada. Kasih itu yang paling membedakan kita dengan semua orang. Amin ko tidak? Amin ko tidak? Lalu ini karunia-karunia dipake untuk apa? Ini karunia menurut pembacaan tadi, ini karunia dipake untuk membangun jemaat. Saudara baca di 1 Korintus pasal 14, pulang baca kas abis semua itu. Karunia-karunia yang Tuhan kasih kepada saudara itu dipake untuk membangun jemaat. Bukan untuk kita pung diri sendiri. Dulu yang sebelum Covid, sekarang su bisa menyanyi di gereja ko tidak? Su bisa ko? Bae sudah. Dulu yang balom Covid deng yang sekarang. Kadang-kadang pendeta tanya, "Paduan suara, solo, vokal grup, duet ada?" Tidak, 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 tidak. Tidak ada. Terus dong dengar, Ketua Majelis Sinode GMIT dan Bupati TTS akan beribadah bersama-sama di GMIT Sonhalan Niki-Niki. Woi, solo ju dia, duet ju dia, vokal grup ju dia, paduan suara ju dia, kata sambutan ju dia, lama-lama khotbah ju dia, su lu bawa semua saja ini. Di sini ada, ada. Itu dia pung nama karunia makan puji. Ini karunia dong kita pake untuk membangun jemaat, bukan untuk pasmen. Tau pasmen? Pasmen le nane sa. Oho. Jang bagitu. Kita ini kadang-kadang tidak pake ini karunia dong deng baek. Kadang-kadang yang su sadiki tau menyanyi ni, acara begini dong tidak latihan. Hai, ko apa e, ko tiap hari, tiap hari. Ini dia pung makan puji su mulai keluar ini. Di sini ju ada. Dia ada di sini. Tunjuk ame dia, tunjuk sa, tidak apa-apa ko. Memang khotbah mus kas tau dia pung salah di mana, dia pung benar di mana to. Saudara mau tersinggung, kan sebentar saya su pulang. Tidak apa-apa. Iya, saudara ni pake untuk membangun jemaat. Karunia, masa Tuhan kasi kita karunia untuk diam-diam saja? Tidak. Untuk membangun jemaat. Kita ni berarti bagi ini jemaat dong waktu kita hadir ko tidak? Hei, bapa mama semua, saya mau kasi tau saudara. Manusia sejak awal Tuhan ciptakan tidak untuk dirinya sendiri, tidak. Semua berkaitan dengan diri dan orang lain. Semua yang berpusat pada diri, itu Tuhan Allah tidak suka. Contoh, sombong. Sombong itu Tuhan Allah suka ko tidak? Sombong itu untuk sapa? Diri sendiri atau untuk orang lain? Diri sendiri. Tuhan Allah suka? Coba angkat tangan yang sombong. Di sini tidak ada. Ini orang rendah hati semua. Le sedikit dunia kiamat di sini. Makan puji. Makan puji itu untuk sapa? Untuk kita atau untuk orang lain? Tuhan Allah suka ko tidak? Semua yang berpusat pada diri Tuhan Allah tidak suka. Tuhan mau kita buat apa-apa tu untuk orang lain. Amin ko? Sekarang saya mau tanya saudara. Saudara makan, makan ko tidak? Ada makan? Tadi su makan? Ah, baik sudah. Saya mau tanya saudara, saudara makan ini untuk sapa? Makan untuk sapa? Yakin hanya untuk diri sendiri? Untuk orang lain juga. Mau saya kasi contoh. Kami bapa-bapa ini kalo istri sakit, terus kita bilang, "Mama, makan." Mamtua bilang, "Mama, makan." Mamtua bilang, "Ih, mulut pahit." Mama, makan. Nanti kalo mama tidak mau makan lagi, kami akan begini, "Mama, makan te an-ana dong masih kecil. Makan karna an-anak dong masih." Kira-kira itu mamtua makan ko tidak? Tambah. Mau ini anak dong ada mama baru, mau. Jadi kita makan sa itu untuk kita dan orang. Mama-mama dong, mama-mama. Mama-mama. Pernah hamil? Pernah. Lantas tidak boleh ini, tidak boleh ini, tidak boleh ini. Pernah alami? Jang makan kurus. Makan gemuk. Itu untuk sapa coba? Kita semua ada nama, betul ko tidak? Di sini ada yang tidak ada nama? Semua ada nama. Nama itu untuk sapa? Untuk sapa coba? Nama untuk sapa? Untuk kita dan orang lain. Karena tidak ada orang panggil dia pung nama sendiri, tidak ada. Sapa di sini yang panggil dia pung nama sendiri? Sapa yang pas dia mau makan dia bilang begini, "Yandi, makan"? Tidak. Tidak ada. Kita punya nama sa ini untuk orang lain. Betul ko tidak? Kita pake pakian ko tidak? Oh, ada pake. Sekarang saya tanya saudara, kita pake pakian untuk sapa? Untuk kita atau untuk orang lain? Untuk kita dan orang lain. Karena kalau kita sendiri saja, kita tidak pake juga tidak apa-apa. Kita sendiri kita bisa jalan begini. Iya. Iya. Hanya karena ada orang lain, karena ada orang lain, makanya kita pake. Betul ko tidak? Supaya orang ketemu kita, dia jangan bilang, "Hi, hi." Ai. Jadi kita pu hidup ini sesungguhnya Tuhan siap untuk juga kepentingan orang lain. Karunia yang Tuhan kasih kita supaya ada untuk juga orang lain. Hei, lu kenapa? Untuk orang lain. Amin ko? Jadi, jangan berpusat pada diri sendiri, saudara. Kadang-kadang kita ini terlalu berpusat pada kita pung diri sendiri tanpa berpikir soal orang lain. Itu kita nanti terakhir tidak ada kasih. Karena sapa yang punya kasih, dia akan berpikir juga soal orang lain. Amin ko? Baru beli tape satu sa putar sampe jam 3 pagi. Orang pi kas tau bilang, "Om, om, kas kecil tape sedikit." Kenapa? Ada bayi satu sakit di sebelah. Kas ada tambah 2.000 di se pu tape. Manusia pikir orang ini. Di Niki-Niki ada. Yang putar sampe jam 3 pagi ada. Dong ada di sini. Coba liat, coba liat dia. Kenapa lebih banyak liat saya? Makasih. Ini ana muda dong ju satu. Ana muda? Tau motor? Pernah naik motor? Sapa punya? Sendiri punya? Su lunas? Nanti lia ko kas lunas. Hei, saya mau kasih tau saudara, itu motor itu hasil dari pabrik. Di pabrik itu yang kerja itu orang pintar-pintar, pake sistem komputer. Ukur pake komputer, orang pintar lagi, jadi dong su tau memang gas di mana, ban karmana, speedometer di mana, rem kar, itu dong su tau memang, dong su tau memang. Pake otak, pake alat. Ini kita pu anak dong yang tidak lulus semua mata pelajaran ini. Dorang ju reparasi motor. Akhirnya motor bunyi ke orang gila. Wah, wah, wah. Akhirnya setiap kali dia lewat ini gang ko dia wah, wah. Itu orang pung doa hanya satu. Bilang apa? Apa? Kamu ju tau? Mati bae. Orang tua boleh berdoa supaya kamu selamat, hanya gara-gara itu motor yang su belum lunas lagi dia pi kas putus buang kabel ini. Ih, ini ana dong, di Niki-Niki ada, di Niki-Niki ada. Sapa pu anak? Coba kas tau kita, coba kas tau kita, sapa pu anak? Hei. Ana dong ini kalo kita tidak kas tau dong, dong pikir dong talau geng. Hi, barinti. Hidup itu ada kasih sedikit dulu. Kasih ini yang mendorong kita untuk kita bisa berbagi deng orang lain dan sapa pun. Amin ko? Amin. Tapi saudara, dia kasi tau. Kalo saudara baca sampe ayat 10, ayat 11 tadi dia kasi tau. Ini karunia Tuhan yang kasi menurut Tuhan pu mau, bukan menurut kita pu mau. Kadang-kadang kita kira kita pu mau. Maaf. Tuhan pu mau. Menurut apa yang Tuhan mau. Kadang-kadang kita berdoa, dia mau kasi petunjuk, dia kasi petunjuk saja. Kalo kadang-kadang dia tidak mau, na sapa mau pi kasi tau dia? Sapa mau pi mara dia? Jadi kalo pas berdoa ko Tuhan kasi tunjuk apa-apa, na omong. Kalo Tuhan tidak kasi tunjuk, jang omong. Di sini ada yang Tuhan tidak kasi tunjuk, dia omong, ada. Karena ikut Tuhan pu mau, bukan ikut kita pu mau. Kas tau sembarang-sembarang. Saya masih di kantor sinode. Ada orang datang kasi tau bilang begini, "Bapak Pendeta, Bapak Pendeta." Kenapa? "Hamba Tuhan bilang kalau kita tidak lakukan ini nanti kita mati, Bapak." Jadi bilang, sebelum saya omong, pi panggil itu hamba Tuhan datang, pi panggil dia datang. Kalau dia tidak datang, tanya sang dia, kira-kira itu hamba Tuhan nanti mati ko tidak? Itu hamba Tuhan yang omong-omong itu nanti dia mati ko tidak? Mati ko tidak? Nah, kenapa dia kasi takut orang soal kematian? Dia ju mati, ma dia pi kasi, ih. Ini orang dong ini, ini apa ini? Kedua, kalau tidak terlalu penting, jangan omong-omong ke penting-penting. Ini satu saat kami ada doa malam, ada orang berkarunia, tidak salah to, kalau dia ada karunia tidak salah, benar, ko memang Tuhan kasi. Terus kami sementara doa malam ko mau tidor ini. Karena saya di satu tempat pelayanan. Pas kami doa ju dia bilang begini, "Bilang besok potong mopu." Saya juga kaget, su kenapa ini? Pas amin saya kasi tau dia, "Kenapa?" "Besok potong mopu." Woi, Tuhan yang kasi tau? Iya. Kira-kira bisa tunggu kita abis doa baru omong? Ini kita ada doa, ini lu ju omong potong mopu. Memangnya kalau lu tidak omong dunia kiamat, dunia kiamat langsung. Hanya soal potong mopu sa ini kita ke baku rampas ini doa ini. Kok diam-diam tanah, kenapa? Kok kira-kira bisa ingat kembali itu potong mopu ko tidak? Kenapa yang kita mesti doa na su omong? Bapa dong kalau berdoa, mama dong, bapa dong, berdoa ko dapat ayat, diam-diam dulu. Alkitab bilang uji. Salah satu cara uji itu ayat dong ialah buka Alkitab ko liat, itu dia pung nama uji. Jang talalu percaya diri ko bilang Mazmur 1 ayat 7. Nanti sebentar buka pite, tidak ada. Karena Mazmur 1 hanya sampe ayat. Talalu bagaya ko omong itu tasala. Kira-kira orang senang kalo kita omong tasala, senang? Pake itu karunia itu di tempat yang benar, dengan cara yang ke apa ko? Iya, ini ju penting ini, Bapa. Jemaat, saya mau kasi tau saudara. Kadang-kadang kita musti hati-hati. Di mana dia pung hati-hati? Saudara, orang minta berdoa. Saudara pernah berdoa kasi orang di Soe ko tidak? Pernah ko tidak? Pernah ko tidak? Pernah? Di Kupang? Surabaya? Nela Lete? Apa yang saya maksudkan? Doa itu bukan harus jamah dia. Kekuatan doa bukan pada jamahan. Kekuatan doa ada pada penyerahan total. Penyerahan total itu berarti saudara menangis, saudara berteriak, tapi belum tentu saudara menyerahkan beban. Kekuatan doa itu ada pada penyerahan. Ini beban. Kasi Tuhan. Kasi kembali. Jadi, banyak kali kita berteriak, banyak kali kita menangis, tapi belum tentu kita serahkan, Tuhan yang atur. Amin ko tidak? Saudara, saya pake contoh ini di mana-mana. Saudara bawa pisang satu tandan, saudara berdoa, "Tuhan Yesus, tolong kirim oto trek satu." Tuhan kirim oto trek. Dan saudara bilang, "Puji Tuhan, amin, haleluya." Saudara naik di atas itu oto trek. Kasi turun itu pisang supaya oto yang bawa. Jangan di atas oto trek juga. Amin ko? Amin. Ada penjual es deng penjual payung dong dua berdoa. Yang penjual es berdoa sungguh-sungguh supaya panas terus ko es laku. Yang penjual payung berdoa sungguh-sungguh supaya hujan terus ko payung. Menurut saudara mana yang menang? Mana yang menang? Karena itu serahkan ko Tuhan yang ator. Nanti ada waktu panas supaya es laku, ada waktu hujan supaya. Jadi dalam doa pun tidak egois. Karena kita juga berpikir soal orang lain. Ini kadang-kadang kita mau kuasai ini Niki-Niki ini yang saya pusing. Kenapa tidak jadi camat sa? Nah, saudara-saudara, Tuhan mau kasih kita pasti punya maksud. Lalu apa maksud Tuhan dengan karunia-karunia yang Dia kasih? Supaya kita, apa? Ini untuk kepentingan memperlengkapi jemaat supaya jemaat bertumbuh. Kalau tidak, kita kas abis waktu di bertengkar, banding sana, banding sini, banding sana, banding sini. Bosan dengan banding sana, banding sini dalam gereja, dia banding gereja lai. Oi, Pak, dong di Matani. Enak, lu di mana? Di sini juga ada. Kenapa tidak omong? Di sini juga ada. Ada ko tidak? Bosan banding-banding di GMIT, dia banding lai deng gereja lain yang bukan GMIT. Wih, di GMIT itu pendeta dong berdoa semut tidak pindah sedikit juga. Di gereja lain itu roh sampe keluar-keluar. Separuh keluar ikut pintu, separuh keluar ikut jendela. Wih, ini orang macam begini ini dia, wih. Hei, hidup itu jang banding-banding, Bapa. Tuhan tu kalo kasi kita apa, na itu sudah. Amin ko? Amin. Saya mau tanya ibu-ibu dulu. Ibu-ibu? Ibu-ibu? Ibu-ibu senang kalo suami banding ibu-ibu dong deng ibu-ibu laen? Pas datang sampe bagini ju baptua bilang, "Mama, kenapa ko mama tidak sama deng ibu di sebelah?" Mau? Itu kita mati. Jadi terima dolo. Amin ko? Saya pendeta jemaat. Saya bilang, saya masih di kampung, saya kasi tau jemaat. "Ei jemaat, kalo saya pi kam pung rumah, jangan kasi saya biskuit, jang kasi. Jang kasi." "Eh, Bapa, kenapa?" "Jang kasi. Eh, ko Bapa ju bukan datang tiap hari, jang kasi. Kasi ubi ko, pisang ko, kelapa ko, ah, itu yang kasi. Itu kasi cukup." "Hei Bapa, kenapa kalo kami kasi biskuit?" "Kalo kamu kasi itu saya pikiran. Kalo kamu biskuit saya pikiran." "Eh, Bapa pikiran kenapa? Memangnya kami bikin Bapa?" "Bukan, saya pikiran. Karena setiap kali saya mau makan, kam pung anak dong dari belakang kain pintu ko semua begini." Dong hitung saya makan barapa, kas tenga barapa, makan barapa, kas tenga. Lama-lama dong baku bunu gara-gara ini biskuit. Karena itu kasi saya pisang, supaya di muka ada satu piring, di belakang dua bokor. Tuhan su kasi kita itu barang dong, hargai itu, karena itu ju pemberian Tuhan. Di Niki-Niki ada pisang? Aha. Su ada itu na. Hargai. Hei, Tuhan kasi kita di sini ini, Dia su tau kita pung makanan apa itu, Dia su tau. Orang Timor itu makan jagung. Cukup. Betul ko tidak? Tambah nasi sedikit. Bae juga. Kita ini yang kadang-kadang ke apa ko. Saya bilang nene-nene di kampung dong, saya marah dorang. Dong bawa telur ayam kampung empat butir ini. Dong pi jual di pasar. Satu butir 2.500. Jadi kalo empat berapa? Dapat 10.000, 7.000 dong isi pulsa. Tinggal berapa? Tinggal 3.000 ini dong beli Supermi. Ini yang saya marah dorang. Di Supermi itu hanya ada gambar telur. Hanya ada gambar telur. Karmana mama bawa telur asli pi jual hanya untuk beli gambar telur? Su gambar lai stenga-stenga. Weh, ini kita bahaya. Di Niki-Niki ju ada. Itu sama dengan kita pi jual pisang di pasar, pulang kita beli bawa keripik pisang. Hai, Tuhan kasi kita ini, na tolong ko pake, tolong ko pake. Bapa mama dengar. Misalnya yang tau menyanyi dong, yang tau menyanyi dong. Kalo saudara tidak sering-sering pake itu menyanyi, tunggu lomba baru ikut, nanti terakhir yang salah nanti juri. Nanti juri yang salah. Babela. Iya ko, memang dia pung suami itu dia pung kaka kandung, pung adi ipar, pung sodara perempuan pung. Dia mulai tudu sana. Di sini ada. Manusia. Mari kita renungkan karunia-karunia Tuhan waktu mau kasi kita. Tuhan waktu cipta kita itu, Dia tidak kasi kita kosong-kosong. Ada tujuan Tuhan. Tujuan Tuhan sudah jelas to. Memuliakan nama Tuhan, memperlengkapi dan membangun jemaat. Dia tidak suruh kita pergi kosong. Ada karunia-karunia yang Dia taruh kepada kita. Ini, kamu pergi, temukanlah karunia-karunia di dalam kita pung diri yang Tuhan kasi. Asah itu karunia yang Tuhan kasi. Ini dia tidak pake ko, tiap hari dia hanya karunia omong orang. Orang menyanyi dia, suara ke baleg. Orang pake pakian, orang pake sepatu dia, sepatu tidak cocok deng betis. Nanti kita hidup hanya, ai. Susah. Di Niki-Niki ju ada. Yang omong-omong orang ju ada. Woi, kamu terlalu. Dengar, kalo kita tidak kelola bae-bae, kita ini tiap hari hanya nilai orang. Ini laki-laki melihat perempuan, tapi perempuan itu melihat perempuan. Maksudnya begini. Kami bapa-bapa ini kalo duduk sama-sama begini, laki-laki, bapa-bapa duduk sama-sama, tiba-tiba ada seorang perempuan cantik masuk, itu serempak kami pung kepala akan begini. Tapi kalo istri ada di sebelah ko liat begitu akan jadi masalah, itu kami pung kepala tetap sa. Hanya mata yang ikut begini. Laki-laki liat perempuan, tapi perempuan melihat perempuan. Ibu-ibu, nona-nona dong kalo dudu sama-sama, laki-laki ganteng satu masuk, dong biasa-biasa sa, tidak terlalu histeris, standar lah. Tapi jangan coba-coba yang masuk itu perempuan. Rok agak pendek, sepatu agak tinggi, tas agak besar. Itu liat ibu-ibu pu siku deng bibir. Untuk kas tau orang di sebelah dong pake siku bilang begini. Waktu yang di sebelah su liat dia pake bibir ko bilang begini. Kadang-kadang tiga. Satu, dua. Di sini ju ada. Itu ibu dong ada di sini. Co tunjuk dorang, co tunjuk itu ibu dong. Saudara, jadi tolong ko, jang banding-banding kotong pu hidup deng orang laen punya. Kenapa? Tiap orang ini, dia pu berkat sendiri, tapi dia pu masalah jua ada. Ini juga. Jangan terlalu liat orang pung berkat sampe kita lupa bahwa kita juga ada berkat. Jangan terlalu liat orang pung masalah sampe kita lupa bahwa kita ini juga punya masalah. Saudara punya masalah ko tidak? Tidak usah omong. Saya liat yang ini, ini muka masalah semua. Masalah ialah kesenjangan antara harapan dan kenyataan. Harapan menikah umur 28, kenyataan 34. Yang itu masalah. Oh, su 32. Harapan menikah deng dia, ternyata dia nikah deng kita pung teman. Nah, masalah. Jadi jang terlalu sorot orang pung masalah sampe kita lupa bahwa kita ini juga. Kalo su tidak ada masalah itu, minimal kita punya masalah dengan petugas koperasi. Jadi jang terlalu. Ini, saudara, ada dua orang, dong dua pi minta karunia di Tuhan. Ternyata di Tuhan itu tinggal dua karunia. Satu karunia memberi, satu karunia menerima. Satu apa? Satu? Yang orang pertama cepat-cepat angkat ambel karunia menerima. Berarti tinggal karunia apa? Orang kedua garu-garu kepala, sudah dia dapat karunia memberi. Lewat 20 tahun kemudian, dong ketemu di satu perempatan jalan yang ada lampu merah. Yang punya karunia memberi itu, dia ada di atas mobil mewah satu, tandain orang sukses. Yang punya karunia menerima itu ada duduk ko minta-minta di pinggir jalan. Jadi waktu dong dua baku liat begini, yang punya karunia menerima dia bilang, "Bu, perasaan itu hari kan Bu dapat karunia memberi. Kenapa sekarang Bu lebih kaya dari saya?" Ini orang jawab bilang begini, "Tuhan tahu saya selalu harus memberi. Karena itu kepada saya Tuhan berikan lebih." Karena mau kasi di orang to, jadi engkau harus dapat lebih. Tapi Bu, ini kan karunia menerima. Jadi di mana-mana Bu hanya bilang, "Tim, tulung kau. Bapa hidup ini terlalu susah." Na lu mati sudah kalo. Di Sonhalan ini lebih banyak karunia memberi atau menerima? Apa? Lebih banyak memberi atau menerima? Kita ini untuk Tuhan punya ini, aduh, kita susah sekali. Banyak ibu-ibu itu yang, deng bapa-bapa juga, mau menuju gereja dong bilang, itu ojek bilang, "Adi, singgah di kios." Mau bikin apa di kios? Itu dong singgah di kios itu bikin apa? Bikin apa? Tukar. Oh, di sini juga. Kalo singgah di kios kasi uang kecil, na uang besar dong kasi di kartu. Ini orang dong ini. Kadang-kadang di persembahan ini kita pi dong hanya begini. Tapi kalo judi dia pung taro barat. Di sini juga ada yang judi? Kupon putih ko kuru-kuru. Semua. Lu tau juga. Ini orang dong memang talalu. Kita ini kadang-kadang, saya lihat separuh orang ini kalo dong kasi persembahan ini, dong pung cara taro begini. Woi, kenapa sampe lu tutup? Bapa, kalo tangan kanan memberi, tangan kiri tidak boleh tahu. Saya bilang, "Iya, tapi saya tahu." Bapa tahu apa? Itu 1.000. Makanya lu begini, lu begini. Karena kalo 100.000 tidak mungkin begini. Itu bila perlu dia pegang di ujung sa. Tambah batok sedikit. Wih, kita ini kadang-kadang barat. Barat ko tidak, Mama? Barat. Barat ko tidak? Berat. Ah, berat. Hai, sodara-sodara, akhirnya kita merasa Tuhan tidak pernah berkati kita. Kita hidup tidak bersyukur. Kita hidup dalam kesusahan, kegelisahan sa. Karena rasa Tuhan tidak ada. Kita masih hidup ini tanda Tuhan bekerja dalam kita pu hidup. Betul ko tidak? Coba sodara bayangkan kalo tadi malam Tuhan pi mana ko? Tadi pagi Dia lupa kas bangun kita. Ini hari sapa kubur sapa? Sapa kubur? Bersyukur sedikit. Tuhan kasi kita semua ini. Karunia Tuhan kasi, tanah Tuhan kasi, keahlian Tuhan kasi, waktu Tuhan kasi, aer Tuhan kasi. Oh, sodara mengeluh. Di Niki-Niki tidak ada aer? Aer mata? Ko mata aer? Aer mata ko mata aer? Aha. Bersyukur. Saya bilang di mana-mana, sodara, bersyukur itu adalah cara terbaik untuk menikmati hidup. Orang kalo tidak tau bersyukur, tidak akan pernah nikmati hidup. Hati manusia ini kan lebih besar dari isi dunia. Artinya, ini dunia deng segala isi su taro di manusia ju nanti kita rasa kurang. Karena manusia selalu tidak puas. Dia jalan kaki, jalan kaki, jalan kaki, dia berdoa bilang, "Tuhan, jalan kaki terus, Tuhan kasi saya sepeda satu ko." Tuhan kasi sepeda satu, dia naik 2-3 bulan, dia berdoa ulang, "Tuhan, naik sepeda memang enak, ma tanjakan di Niki-Niki ulu itu betis sama besar deng paha." Jadi yang ko pu mau, kalo bisa kasi motor satu ko, Tuhan. Tuhan kasi motor satu, naik 5-6 bulan dia berdoa ulang, "Tuhan, naik motor memang enak, tapi se pu istri berat 80. Anak dong tiga orang baru montok-montok semua. Setiap kali motor bunyi dong empat-empat mau naik, Tuhan. Jadi motor bawa masalah baru dalam kami pu rumah. Jadi yang ko pu mau, kalo bisa oto satu ko, Tuhan. Pick up ju baik." Tuhan kasi oto satu, naik 1 tahun dia berdoa ulang, "Tuhan, naik oto memang enak." Mamtua ju naik, dia duduk di muka. "Tapi ana nona yang pertama su kawin di Rote, Tuhan. Masa kita pi Rote pake pick up?" Tuhan bilang, "Jadi lu pu mau?" "Kalo bisa kapal feri satu." Tuhan kasi kapal feri satu, dia pi Rote, liat cucu, liat ana mantu, liat ana kandung, pulang dia, "Tuhan, nae feri memang sampe Rote, ma sampe di Pukuafu." Jadi yang ko pu mau? "Kalo bisa helikopter satu." Tidak salah juga, karena kita mintanya kepada Tuhan, tidak salah juga. Sikap kita terhadap berkat itu lebih penting dari berkat-berkat yang Tuhan kasih. Bersyukur dolo. Kita ini tiap harinya muka susah sengsara sa terus ini. Sampe terakhir suruh foto ju dia hanya. Nah, saudara-saudara, bersyukur. Nah, saudara, lebih lanjut dari itu dia mau kasi tau. Pembacaan tadi su kasi tau, oh, ingat tentang karunia bahasa roh, dia kasi tau. Ada yang punya karunia berbahasa roh, tapi ada yang punya karunia menerjemahkan bahasa roh. Supaya apa? Supaya yang tidak tau dong jadi tau. Sebab kalo omong ko orang tidak tau. Kalo saudara baca 1 Korintus pasal 14, dia kasi tau. Bahkan bahasa roh sekalipun terjemahkan supaya orang tau. Sebab kalo engkau bicara dan orang tidak tau, dia bilang, "Engkau seperti orang gila." Gong babunyi tapi. Terjemahkan. Saya omong-omong, kalo saudara tidak mengerti, yang su dengar sa belum tantu mengerti, apalagi saya pake bahasa Bereshit bara Elohim et hashamayim, saudara tau. Jadi jang bagaya bikin seolah-olah kalo dia tau bahasa roh, dia su lebih hebat dari orang lain. Nah, kas tau supaya orang tau. Jadi tidak bisa diajarkan itu bahasa roh. Kalo ada datang mau ajar, kas bilang, "Musnas." Tidak bisa ajar. Ko Tuhan na yang atur na. Terjemahkan supaya orang tau. Saudara, bayangkan kalo saya datang, saya khotbah pake bahasa Inggris, saudara tau? Memang orang Timor ini deng orang Inggris beda-beda tipis. Gelas bahasa Timor bilang apa? Botol bahasa Timor bilang? Tanam asam bahasa Timor bilang? Sama to, dia Inggris semua. Jadi nanti orang bilang, "Thank you." Waktu bilang, "Iya, thank you, mafekano fuafa pa." Fafi neuk nanti. Orang barat bilang, "I love you." Orang Timor bilang, "I love you." Ini benar-benar perempuan. Hei, bangga sedikit deng kita pu hidup ini, kita pu hidup. Bangga sedikit. Tuhan kasi kita ini Timor ini, Timor sudah. Tidak usah mau bagaya ko. Ih, ini ana dong ini juga kadang-kadang tidak mau jadi orang Timor. Dong mau jadi orang barat. Akhirnya tidak bisa jadi orang Eropa, dong jadi Amnubang Barat. Ini Amarasi Barat. Bersyukur aja. Saya bangga sebagai orang Timor. Saya pung bapa orang Amnuban, kami dari Tetap sini, kampung-kampung di Naukai. Saya pung mama orang Molo dari Kapantunan, Desa Obesi. Saya model begini, ko tidak apa-apa. Tidak mati juga. Mau jadi apa lai coba kalo? Bangga sedikit deng kita pung diri. Ini kita tanya, "Timor to?" "Iya, saya Timor, tapi bilang nenek dong dari Rote." Dia, itu yang saya mau emosi itu. Saudara, kita punya ini, saudara lihat kita punya imbaran dong, yang ini, lei, ini. Di NTT ini terlalu banyak ini. Ini motif mana ini? Amnuban. Di NTT, di TTS terlalu banyak. Kalo kita kerja dengan baik ni, dorang jual di luar negeri itu mahal. Di atas 1 juta. Calana Levi's dong ada yang harga 1 juta orang Niki-Niki pake. Ada ju mungkin satu dua orang, seng, kita sama-sama ju tau. Tapi pertanyaannya, ada berapa banyak anak-anak muda sekarang yang suka pake motif? Padahal ini hasil dari sebuah kearifan lokal yang Tuhan kasih. Dong tidak sekolah, otodidak dong belajar ini. Berapa banyak anak yang suka pake begini? Kadang-kadang kalo dong pake su bagus-bagus, dong pung tanta dong, dong pung mama dong puji bilang, "Cantik sa, cantik. Macam ke nene-nene dulu dong." Akhirnya ini anak rasa ke tidak aman. Coba itu yang ada pake adat Rote itu satu orang, dua orang datang sini. Datang sini. Mari, mari sini. Mari sini. Mari sini. Mari sini. sini. Dua orang ju bae, mari sini. Mari sini. Wai, dong gaga ko son? Mulai. Ini ana dong gaga-gaga ni. Mari, ih, son ada yang iko. Lia ko dong pake begini, bagus ko tidak? Bagus to. Ini bagus ini. Kita dua foto dulu. Oke. Dong pake begini kan bagus to. Tapi berapa anak yang kita biasakan dong pake begini? Tapi kalo dong pake celana Levi's yang tarobek-tarobek itu, rasa ke pung berjasa. Makin ke Korea-Korea dong rasa ke, iya, bapa saya Korea, iya, iya. Kolbano area. Ini bagus ini. Su tampil ko belom? Sudah. Di mana ko su? Di kebaktian. Biasa hari Minggu di sini. Kebaktian itu hari. Kebaktian setiap hari Minggu di sini. Oh, begitu. Habis ini tampil lagi? Iya. Oh, mantap. Pi dudu su ya, sayang ya, makan. Om son antar lai. Iya to, ko dong pake begini. Kita tidak terbiasa pake to. Memang pake ini agak ribet, apalagi kalo pi pinjam orang punya. Rasa berat. Tapi kas biasa, ko mama dong ju terbiasa pake daster di rumah to. Itu kan hanya soal biasa ko tidak. Tapi kita ni sulit untuk mengakui apa yang su ada di kita. Tuhan su kasi deng cuma-cuma ini. Apalagi yang Tuhan tidak kasi kita. Tapi kita pung syukur terhadap itu, susah setengah mati. Orang-orang di TTS pung kebiasaan, di Pentakosta itu dong bawa hasil banya-banya. Itu ada e, Bapa e? Ada ko? Yang Senin baru-baru tu ko? Berarti ada berkat yang Tuhan kasi di ini negeri, ini tanah ini. Tapi kita pung sikap ini yang bermasalah terhadap berkat-berkat yang Tuhan kasi, seolah-olah Tuhan tidak kasi kita apa-apa. Berhenti sudah e. Bisa ko? Bisa! Bae sudah. Saudara-saudara, ini serius. Kalo Roh Kudus itu ada di kita, Dia menggerakkan kita. Karunia-karunia Roh Kudus. Berarti orang yang percaya kepada Tuhan, Tuhan memberikan kepada dia karunia. Ini percaya Tuhan semua ko? Berarti ada karunia yang Tuhan kasi. Su temukan itu karunia yang Tuhan kasi ko belom? Kalo temukan, pake. Supaya memuliakan nama Tuhan. Kalo kita tidak pake, itu sama dengan talenta yang satu, dua, lima, berapa itu. Tuhan datang, Tuhan bilang, "Lu tidak pake, jadi sini ko saya ambil kembali. Apa yang kamu dengan cuma-cuma itu, berikanlah juga yang cuma-cuma." Berkat Tuhan tu selalu ada saja ko buat kita. Tidak usah bangga. Bangga dalam arti untuk kepentingan diri. Berbanggalah karena Tuhan mau mempercayakan karunia-karunia itu kepada kita. Dan itu sudah baik bagi kita. Saya yakin kalau kasih itu ada dalam karunia-karunia dan kita dasarkan dia pada kasih, aman. Kita tidak saling menjatuhkan. Ko kita orang niki-niki semua ini, ko satu pi kas jato satu untuk apa? Kalau tidak, nanti kita satu pi kas jato satu, satu pi kas jato satu, satu pi omong satu, satu pi omong. Kalau ada yang tidak beres itu ketemu ko baomong. Ada mulut. Nah, omong. Nah, Roh Kudus itu, saudara dengar, saya omong ini terakhir. Roh Kudus itu ada dua hal yang saya mau omong terakhir tentang Roh Kudus. Pertama, saya bertanya kepada saudara, menurut saudara Roh Kudus itu apa? Menurut saudara Roh Kudus itu apa? Omong! Roh Kudus itu apa? Menurut saudara, omong kuat sedikit. Roh Kudus itu apa? Woi, ini kita merayakan ini hari Roh Kudus baru kita. Roh Kudus itu apa? Apa? Ada jawaban lain? Ada lai? Ada ko cukup? Su cukup? Saudara telah memulai jawaban yang bermasalah. Saya mau kasi tau saudara, dengar. Roh Kudus itu Tuhan. Saudara percaya ko tidak? Kalo tidak percaya ju kas tinggal. Itu Roh Kudus memang Tuhan. Dah. Hei, Roh Kudus itu Tuhan. Amin ko tidak? Yang Dia mengerjakan sebagai penghibur, penuntun, yang Dia mengajarkan kepada kita segala sesuatu. Berarti di Tuhan itu tinggal di dalam kita. Itu Roh. Ingat, Roh Kudus itu tidak bisa tinggal di dalam hati yang penuh dengan kepahitan dan kemarahan, tidak bisa. Ada orang yang saudara tidak suka? Ada ko? Dia ada di sini. Coba lihat dia. Kenapa semua lihat saya? Roh Kudus harus di hati yang barisi. Amin ko? Nanti kita buang itu kepahitan, itu kemarahan, rasa mau balas dendam. Hati su kosong ini, baru Roh Kudus masuk. Kalo Dia masuk itu, Dia menggerakkan kita untuk menggunakan itu karunia-karunia yang Dia su kasi. Amin ko? Kedua, bagaimana saudara tahu bahwa di Pendeta Yandi ini ada Roh Kudus? Coba kasi tau saya. Oh. Bagaimana saudara tahu di saya ada Roh Kudus? Dia bilang karena bisa berkhotbah. Ada yang lain? Bagaimana saudara bisa tahu bahwa di Pendeta Yandi, di Pendeta In, di Pendeta Arta, di Pendeta Roh Kudus? Saudara kasi tau saya. Bagaimana saudara tahu? Sekarang saya mau kasi tau saudara. Senyum apa? Bapa mama dengar, supaya orang tahu bahwa di saya ada Roh Kudus. Maka, kalau tahu di Pak Pendeta Arta ada Roh Kudus, hanya satu, lihat dari buah yang dihasilkan. Dari buahnya orang mengenal pohonnya. Sekarang saya tanya saudara, berbuah bagi Tuhan gampang ko susah? Susah ko gampang? Gampang ko susah? Ko gampang-gampang susah? Saya mau kasi tau saudara, dengar baik-baik. Berbuah bagi Tuhan itu gampang. Satu, dua, tiga. Berbuah bagi Tuhan itu gampang. Kenapa gampang? Saudara lihat. Pernah lihat pohon mangga? Pernah lihat buah di pohon mangga? Pernah lihat ranting yang berbuah? Itu ranting yang berbuah cukup melekat kepada pohonnya. Buah keluar dengan sendirinya tanpa disuruh. Ada orang Niki-Niki yang bisa perintah pohon mangga berbuah? Yang dia kasi tau bilang, "Mangga, buah," buah bisa. Banyak orang rindu berbuah, tapi tidak melekat pada pohon. Mau buah turun dari langit. Itu anak sekolah minggu ju tau. Di sini ada anak sekolah minggu. Di sini ada anak sekolah minggu. Kenapa lu tidak omong? Anak sekolah minggu juga tahu. Satu, dua, tiga. Yesus pokok. Sekali lagi. Yesus pokok dan tinggallah di dalam. Sekali lagi. Yesus pokok dan tinggallah di dalam. Pasti apa? Pastilah kau apa? Cukup sudah. Anak sekolah minggu sa tau. Tinggal di dalam Tuhan sa kita berbuah. Susah ko gampang? Nah, kenapa tadi bilang susah? Nah, banyak yang mau rindu berbuah tapi tidak tinggal di dalam Tuhan. Nah, dia pung buah ada, tapi buah plastik. Pernah lihat buah plastik? Pisang plastik pernah lihat? Lemon plastik pernah makan? Aha. Anak-anak yang belajar IPA di SD, SMP su tau. Yang cari makan pada pohon itu bagian tumbuhan nama apa? Terus akar kirim pi mana? Pi mana lai? Daun. Di daun ada proses apa? Apa? Foto. Di daun. Terus setelah jadi sari makanan, dia kirim pi mana? Ranting. Buah keluar dengan sendirinya tanpa disuruh. Nah, Roh itu disebut Roh Kudus. Amin. Yang kudus itu tidak bisa bersatu dan tidak kudus. Yang kudus itu tidak bisa bersatu dan tidak kudus. Supaya orang-orang yang punya karunia Roh Kudus musti jaga itu kekudusan. Mau minta kepada Tuhan tapi tidak jaga kekudusan, nah bagaimana? Jaga itu kekudusan. Hei, tanggalkanlah kasutmu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu bagaya. Kudus itu seperti terang. Terang tidak bisa bersatu dengan selamat malam. Salom. Usi nokang ko. Hei, dengar. Yang terang itu tidak dapat bersatu dengan, kalau kita ada di terang begini, yang dari gelap bisa lihat kita ko tidak? Kita yang di terang bisa lihat dong yang di gelap? Lalu kenapa seringkali orang yang su di terang dia kembali pi gelap? 31 Desember kalo kita pi gereja, jam 6, 6.30, itu kita pergi sampe sana itu ke lampu agak redup, baru semua kan maso tenang-tenang. Ada bunyi musik bilang, teng, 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 teng. Terus ada yang baca puisi. Tidak terasa. Saya pikir-pikir, lu tidak rasa. 365 hari. Rasa ko tidak? Nah, kenapa bilang tidak rasa? Rasa ko tidak? Nah, kenapa bilang tidak rasa? Terus dia bilang begini, "Mari kita tuliskan catatan-catatan dosa kita. Biar dia berlalu bersama-sama dengan tahun lama. Tahun baru, hidup baru, semangat baru." Weh, dong mulai tulis dong pung dosa. 1, 20, 30. Lipat baru menangis lai. Kaluar pake doa, sebelum doa menyanyi, "Mampirlah dengar doa." Terus dong bakar. Ini 31 Desember. Masuk minggu kedua bulan Februari, dia gila ulang. Bahkan dia lebih parah dari yang tahun lalu. Betul ko tidak? Di Niki-Niki ju ada. Itu orang dong di sini. Dia faham apa? Kenapa, saudara? Orang di terang tapi dia suka liat pi gelap. Dia kembali ke gelap. Saya sulit pake bahasa Indonesia. Coba saudara yang sebut, ini dia pung nama apa kalo begini? Apa? Maloi pake bahasa Timor bilang, kalo dia su begini lama-lama dia bilang begini. Di sini ada yang tukang maloi, laki-laki atau perempuan? Ini kita tidak jaga ini kekudusan. Hei, di gelap sana itu, orang kalo tinggal di gelap itu, dia kufun. Tau kufun? Tolong kas tau Ibu Paulina dolo. Kufun le nane sa. Tabrak sembarang. Orang butuh terang, butuh Roh Kudus supaya lihat jalan yang benar. Amin. Di gelap itu bukan saja tabrak sembarang, tapi di gelap itu dia bisa menjadi anggota sebuah organisasi yang namanya PKK. PKK le nane sa? Poe kalang-kalang itu. Di sini ada yang PKK. PKK itu ibu raba sembarang, ibu itu juga. Di sini ada yang PKK. Saudara, tolong jaga bae-bae. Su dengar? Biar ini jadi sukacita, saya su mau pulang. Mari kita tenang ya, kita teduh diri di hadapan Tuhan. Kita tunduk kepala. Kita mau.